Assalamualaikum. Kali ini saya mau nge-review mesin waffle maker merek Getra. Jadi ini mesin dibuat untuk bikin waffle. Untuk spesifikasinya bisa lihat di belakang ini. Jadi mesin cetak waffle namanya, untuk listriknya 1000 watt. Untuk temperatur maksimal di angka 300 derajat, jadi 50 sampai 300 derajat Celcius. Total beratnya 6 kilo mesin ini. Tapi kalau pengiriman biasanya sekitar 6 sampai 7 kalau packing kayu. Sekarang balik lagi ke sini. Jadi Getra ini dia nggak bisa dibalik ya. Jadi kan ada biasanya yang mesin waffle itu yang bisa diputar. Kalau ini enggak. Ini bisa dilepas. Terus untuk tombolnya cuma ada ini waktu timer, ini temperatur, ini on off. Sekarang kita coba dulu. Kali ini saya mau coba bikin waffle pakai HAN. Ini harganya sekitar 12.000, murah. Cara bikinnya ini nggak perlu repot, jadi bisa masuk ke menu-menu di cafe atau kedai ya. Jadi menu pancake ini bisa untuk waffle, sama aja. Bedanya pancake sama waffle di teksturnya ini satu lubang, kan ada yang dua, ada yang satu. Untuk waffle ini cara bikinnya gimana? Tinggal tambahkan air sama telur. Jadi di satu pak ini nanti dia tepung tambah air plus tepung sampai adonannya seperti ini. Nah, kayak gini. Sekarang saya coba untuk bikin di temperatur 200. Sekarang ini saya setting di 5 menit. Jadi tinggal diginikan terus ditutup. Nah, gampang kan? Nanti tinggal dilihat waktu matang. Ya, jadi ini tadi 5 menit, bisa dicek. Jadinya kayak gini. Berarti kurang matang dikit. Jadi bisa ditambahi waktu. Ini saya tambah 2 menit atau ditambahi temperatur. Jadi ini asap mulai keluar, aromanya wangi. Jadi gampang ya. Kayak gini teman-teman bisa prepare. Jadi bikin kayak gini dulu. Ada beberapa yang bikin banyak terus dimasukin ke freezer. Nanti tinggal kalau ada konsumen yang pesen, dikeluarkan dari freezer, kemudian dimasukkan micro. Ada yang kayak gitu. Jadi waktu konsumen pesen nggak perlu terlalu lama-lama bikin kayak gini. Jadi waktu penyajiannya kan lama. Nah, ini udah mulai sedikit matang. Kurang sedikit lagi. Jadi udah ya.
Jadi kayak gini ya teman-teman ya. Kalau seandainya teman-teman masih seneng yang hitam, yang crunch, bisa ditambahi. Jadi bisa ditambahin lagi. Terus siapkan juga kemudian siapkan plate atau piring, dipastikan kering. Ini sekarang kita buka, kemudian ambil. Jadi kalau bisa, ini kan teflon, kalau bisa pakai yang jangan logam. Ini kebetulan adanya yang logam. Terus siapkan juga ini buat topping, ini sirup maple. Jadi sirup maple ini sirup biasanya dibuat untuk waffle atau pancake. Jadi kayak gini, nanti tinggal tambahkan sirup maple atau mungkin butter di atasnya. Jadi kayak gini ya. Kebetulan saya kurang senang butter, jadi tinggal saya ditambahkan sirup maple. Sekarang saya coba habisin. Oke teman-teman, sekian dulu review mesin Getra, mesin waffle maker. Oke, terima kasih. Nanti sampai ketemu di review video berikutnya. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.